Diolch am cael fi fan hyn eto. Mae'n fraint i fod fan hyn i pregethu'r Efengil. Fi yn ymddiheurio fi yn fwy cyfarod a pregethu yn y iaith Saesneg, ond fi'n mynd i roi gorau i fe i pregethu yn y Cymraeg. Fi'n dyslexic, sa'n gwybod beth yw'r gair yn Cymraeg am dyslexic, so sa'n rhy dda am ddarllen i fod yn hollol onest gyda chi. Nawr, beth ni wedi clywed bore yma yw neges yr Efengil yn yr adnod gwir yw'r gair ac yn haeddu bob derbyniad dyfod Grist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid na newyddion da. Direi ni ailadrodd hwnna. Gwir yw'r gair ac yn dyfod bob derbyniad dyfod Grist Iesu i'r byd i pechaduriaid. A ni wedi darllen tymed bach amdano'r croeshoeliaid. A ni wedi clywed amdano y drwg gweithredwyr ar y groes. Ti'n gwybod, pryd ni'n darllen amdano Calfaria, oedd tair pobl wedi cael eu croeshoelio. Oedd yr arglwydd Iesu Grist, a un dyn ar y chwith, a un dyn ar y dde. Oedd tair pobl wedi cael eu croeshoelio. Wel, pam oedd yr arglwydd Iesu wedi cael eu croeshoelio? Pam oedd e ar Calfaria? Pam oedd e ar y groes? Wel, oedd e fyna, a oedd e'n marw am pobl fel fi a pobl fel chi. Oedd e fyna am pechodau y byd. Mae gair Duw yn gweud canys a felly y carodd Duw y byd fel arwyddodd ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael honno bywyd tragwyddol. Mae gair Duw yn gweud, edifarhewch a chredwch yr Efengil. Repent and believe the gospel. A chi'n gwybod, mae hwnna'n gair sydd ddim yn cael ei defnyddio yn aml, edifarhewch. Beth mae gair Duw yn meddwl pryd mae'n gweud edifarhewch a chredwch yr Efengil? Wel, mae'n meddwl i troi o un ffordd i'r ffordd arall. O'r chwith i'r dde. O meddwl bod ni yn cerdded yn y ffordd iawn, o feddwl bod ni gallu ôl i Duw ar ffordd hunan ni, o lle gweithio, o lle rhoi arian i siop elusen, efallai rhoi cymorth i pobl, o wneud gwaith dda, ti'n gwybod, i troi i'r arglwydd Iesu Grist a gweud bod dim byd dda amdano ni, bod e wedi wneud popeth ac i credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae gair Duw yn cymharu ni i defaid. A mae'n gweud yn Eseia 53 a adnod 6, dyn ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un wedi mynd ei ffordd ei hun, ond mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fe. Mae pob un o ni wedi crwydro fel defaid. Pob un wedi mynd ei ffordd ei hun. Ti'n gwybod, pryd i fi wedi mynd lan i Merthyr Tydfil neu pryd fi wedi mynd lawr i y Gywa, fi'n gweld y defaid a maen nhw'n crwydro ar yr hewl.
Mae'n drist ambell i waith chi'n gweld un a mae wedi cael ei fwrw gan car. A chi'n gwybod, mae'r gair Duw yn gweud bod ni'n crwydro. Mae'n gweud, dyn ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un wedi mynd ei ffordd ei hun. Os o'n ni mewn i Caerfyrddin bore yma a gofyn pobl ffordd allan ni mynd a cwrdd â Duw, ffordd allan i cael ei achub, bydden ni'n cael pob fath o ateb, o gwaith dda i bod ddim Dduw, o addoli rhyw Dduw wahanol, a ni'n siarad i rai o pobl a maen nhw'n wneud e lan. Ond ti'n gwybod, ni'n rhoi diolch bod y gair Duw yn glir iawn. A mae'n gweud ar ddiwedd yr adnod, mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fe. Mae gair Duw yn gweud, pryd mae'r arglwydd Iesu Grist yn siarad, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Na beth wedodd yr arglwydd Iesu Grist. Sim ffordd i'r tad, does dim ffordd i'r nefoedd, heb fynd trwyddo'r arglwydd Iesu Grist. Wel, beth oedd e'n neud ar y croes? Oedd e'n marw droso y byd. Oedd e'n marw am pechod i. Oedd e'n marw am pechaduriaid. Gwir yw'r gair ac yn haeddu bob derbyniad ddyddod Grist Iesu i'r byd i cadw pechaduriaid. Wel, beth yw pechod? Os o'n i'n mynd mewn i Caerfyrddin a sgwrso yn yr ysbyty ble fi'n gweithio a gweud bod pobl a fi, gweud bod pechod gyda fi, bydden nhw'n gweud na. Bydden nhw'n gweud bod nhw ddim yn berchadur. A mae pobl yn camddeall y gair. Mae pobl yn meddwl bod pechaduriaid yn y carchar. A mae pobl yn meddwl bod dim pechod yn bywyd nhw. Felly beth yw pechod? Wel, mae pechod yn gair sy'n hawdd iawn i ddeall. A mae pechod yw trosedd gair Duw. Pryd i ni'n torri gair Duw. Pryd i ni'n torri y gorchymyn. A mae Mathew 22 a adnod 37 yn mynd fel hyn. Ar Iesu a ddywedodd wrtho, cerir arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl, hwn yw'r cyntaf a'r gorchymyn mawr, a'r ail sydd cyffaleb iddo, car dy gymydog fel ti dy hun. Mae pob un o ni wedi torri gair Duw. Mae pob un o ni wedi torri y dwy gorchymyn oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi sôn am fan hyn. Fi, Alun Rees, wedi torri gorchymyn Duw. Fi ddim wedi caru Duw a holl enaid fi, holl feddwl fi a holl calon fi am pob awr, am pob dydd, am pob wythnos a pob mis a pob flwyddyn o fywyd i. Fi ddim wedi, a fi'n cyfadde, fi ddim wedi caru fy gymydog fel fi fy hun. Fi ddim wedi caru gymydog fel fi fy hun, a fi ddim wedi caru Duw gyda holl enaid, holl galon, holl feddwl i. A mae gair Duw yn gweud bod pob un o ni wedi torri y gymydog hyn. A ti'n gwybod, achos
mae Duw yn Duw sy'n cyfiawn, achos mae rhaid cosbi pechod. Ti'n gwybod, mae gair Duw yn sôn yn Lug 16 ar y ddiwedd amdano lle o'r enw uffern, hel. A mae'n gweud, fyna ble mae Duw mynd i cosbi pobl sydd â pechod. Fyna ble mae Duw yn mynd i cosbi bechaduriaid. A os o'n i'n troi'r datguddiad, y pennod 20 ar y diwedd, byddwn ni'n gweld bydde uffern a marwolaeth yn mynd i lle o'r enw y llyn o dan. A ti'n gwybod na beth i fi Alun Rees yn haeddu. Os o'n i'n torri reol mam, bydde mam yn gweud, Alun, cer i ystafell ti. A bydden ni'n mynd i'r ystafell. Os o'n i'n torri'r gyfraith, a os o'n i'n dwyn o Tesco, walle bydden ni'n rhoi talu rhywbeth. Os o'n i'n torri gyfraith a dwyn o rywun fel MI5 yn Llundain, wel bydden ni yn y carchar am sbel. Wel, os o'n i'n torri cyfraith Duw a torri'r gorchymyn, ti'n gwybod, achos mae Duw yn Duw sy'n cyfiawn, mae e'n mynd i cosbi hwnna yn uffern. Wel, beth i fi'n gweud fan hyn? Pam sôn am mam a mynd i ystafell a sôn am dwyn o Tesco? Wel, chi'n gweld, mae'r trosedd yr un peth. Ond, y wahaniaeth yw, yr un fi'n torri, os fi'n torri reol mam, mae'r cosb yn un bach. Os fi'n torri reol y cyfraith, mae'r cosb yn un eitha fawr. Ond os fi'n torri y gorchymyn, y Duw tragwyddol, wel mae'r cosb yn un tragwyddol. A chi'n gwybod, na beth i fi'n haeddu. Mae hwnna yn digon ddeg. Beth i ni ddim yn haeddu, beth i fi ddim yn haeddu pregethu fan hyn heddi, bore ma, yw'r efengil. Beth i ni ddim yn haeddu yw Crist yn dod o'r nefoedd i'r ddeiar i achub pechaduriaid. Dydw i ddim yn haeddu sôn amdano Crist. Dydw i ddim yn haeddu Crist yn dod o'r nefoedd i'r ddeiar. O, gras Dduw yw e, bod ni gallu pregethu'r efengil heddi. Gras Dduw yw e, bod Duw wedi dodi yn ei gair. Canis y felly, y carodd Duw y fyd, fel arwyddodd ei unig anedig fab, fel na chollai'r pwy bynnag a gredo yno ef, ond caffael honno, bywyd tragwyddol. Pam i fi'n gwenu? Wel, newyddion da yw e. Fi'n hapus i pregethu e. Gras Duw. A ti'n gwybod, pryd i ni'n edrych ar Iesu Crist, mae gair Duw yn gweud yn Rhufeiniau 3:23, o blegyd pawb a bychysant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. O blegyd pawb a bychysant, mae pob un o ni gyda pechod, mae pob un o ni wedi torri y gorchymyn. Pob un. Ond beth mae gair Duw yn gweud amdano mab Duw? Wel, mae gair Duw yn gweud amdano yr arglwydd Iesu Crist, yr hwn ni wnaeth bechod. Yr hwn ni wnaeth bechod. Mae'r arglwydd Iesu Crist yn pur. Mae'n perffaith. Oedd e byth wedi torri'r gorchymyn. Direi ni'r nawr feddwl beth mae hwn yn meddwl. Ti'n gwybod am pob eiliad, am pob funed, am pob awr, am pob dydd, am pob wythnos, pob mis, pob flwyddyn o fywyd yr arglwydd Iesu Crist.
Oedd e'n caru Duw gyda'r y holl feddwl. Oedd e'n caru ei Duw gyda'i holl unaid. Oedd e'n caru ei Duw gyda'i holl calon. Oedd e'n caru ei gymydog fel ei hun. A ti'n gwybod, ble oedd hwnna wedi arwain i? Oedd e wedi arwain i Calfaria. Oedd e wedi arwain i'r groes. Oedd hyd yn oed Judas. Oedd hyd yn oed Judas wedi gweud, pechais gan frydychu gwaed gwirion. I have betrayed the innocent blood. Na beth dwedodd Judas amdano yr arglwydd Iesu Grist. O ddim pechod yn yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw. A dde di dod i'r ddeiar, a dde wedi marw droso ni. Chi'n gweld, os o'n ni'n dwyn, falle bydden nhw'n gofyn i fi i talu rhyw swm o arian. A chi'n gwybod, achos ni wedi torri rheolau Duw, mae dewis gyda ni. Gallen ni talu y cosb ein hun, neu gallen ni cael ei achub a credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, beth i chi mynd i wneud? Beth o'n i wedi wneud? O'n i wedi gwrando i gair Duw ar ôl clywed yr efengyl un nos. Clywed o'n i'n mynd i Uffern. Clywed amdano'r llyn o dan. Clywed amdano'r arglwydd Iesu Grist. Clywed amdano gras yr arglwydd Iesu Grist. Clywed bod e'n syml i cael ei achub. A ni wedi dod i ffydd fi mewn yr arglwydd Iesu Grist. I chi mynd i dod i ffydd chi mewn yr arglwydd Iesu Grist? Wel, falle chi'n gofyn, wel, mae di marw. Ffordd mae gallu achub ni. Ond ti'n gwybod, 3 diwrnod a 3 noson ar ôl ni, atgododd yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n ddiolchgar am hwnna. Oedd y menywod ffyddlon wedi mynd i gweld beth yr arglwydd Iesu Grist. O'n nhw'n edrych am corff. Ond o ddim corff i cael. O ddim corff yn y bedd. A Mair wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist. A pryd oedd hi wedi mynd nôl a gweud i'r disgyblion amdano'r atgyfodiad, o'n nhw ddim yn credu. Mae'n gweud yn Luc 24, a adnod 11. Oedd e'n fel chwedl i nhw. O'n nhw ddim yn credu y menyw. O'n nhw ddim yn credu Mair. Ond, pryd o'n nhw wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist, o'n nhw'n credu, pob un o'n nhw'n credu. A nawr o'n nhw'n fodlon marw am eu tystiolaeth, fod yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw, wedi marw, wedi atgyfodi. A ble mae e nawr? Wel, mae e yn y nefoedd, a mae'n dod nôl un ddiwrnod. I chi'n barod? I chi'n barod i cwrdda Duw? I chi di cael ei achub? Os chi di cael ei achub, ydych chi di cael ei bydyddio? O'n i di aros bron 10 mlynedd i cael ei fydyddio. Beth mae gair Duw yn gweud amdano cael ei bydyddio? Wel, os o'n i'n edrych yn gair Duw,
Ni'n gweld amdano pobl sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, yn yr actiau, a pennod 3, maen nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dydyn nhw ddim yn aros 10 blynedd i cael ei bydyddio. Dydyn nhw ddim yn aros mis i cael ei bydyddio. Dydyn nhw ddim yn aros i mynd ar cwrs i cael ei bydyddio. Na, maen nhw'n cael ei bydyddio yr un ddyrnod maen nhw'n cael ei achub. I chi di cael ei bydyddio. Wel, oedd pob disgybl fi'n darllen amdano yn gair Duw, yn y Testament Newydd, heblaw am yr un oedd ar y groes yn farw. Oedd pob un o'n nhw wedi cael ei fydyddio yr un ddyrnod o'n nhw wedi cael ei achub. Wel, oedd Paul oedd wedi aros cwpl o ddyrnodau, ond mae hwnna'n stori tym bach yn wahanol. Os i chi'n caru'r arglwydd Iesu Grist, chi moyn gwrando i gair Duw. A mae gair Duw yn gweud i ni, ar ôl i ni cael ei achub, dylwn ni cael ei fydyddio. Pam? Pam i ni'n cael ei fydyddio? A fe dŵr special? Na, yr un dŵr sy'n mewn y cwpan hon, dŵr Cymraeg. A na gyd ni'n dangos i'r byd, tystiolaeth yw i'r byd bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw. A pryd i ni'n cael ei fydyddio, pryd i ni'n o dan y dŵr, ni'n dangos i'r byd fel tystiolaeth oedd yr arglwydd Iesu Grist yn y bedd. I ni'n dangos i'r byd fel tystiolaeth, pryd i ni o dan y dŵr, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw a fe yn y bedd. A ni ffili, ti'n gwybod, pryd ni o dan y dŵr, ni ffili gweld, ni ffili clywed, ni ffili gwynto, a ni'n dangos bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw. Pan maen nhw'n dod ni mas o'r dŵr, ni'n dangos oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi. A dim ond na gyd yw tystiolaeth o'r ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist wedi ddod i'r byd, fe'n caru ni, a dde wedi marw, a dde wedi atgyfodi, a na gyd yw tystiolaeth. I chi wedi cael ei achub, i chi wedi cael ei fydyddio, os na, pam na? Sdim ateb dda am aros. Wel, beth ar ôl cael ei bydyddio? Wel, chi'n darllen gair Duw pob dydd, chi'n bwydo ar y gair, chi'n cael sgwrs gyda Duw, chi'n gweddio, chi'n dod i'r cyfarfod gweddi, chi'n gweld Cristnogion a chi'n siarad amdano'r gair, neu chi'n siarad amdano'r rygbi, i siarad amdano'r gair. O'n i wedi priod 5 mlynedd yn ôl nawr, Jasmine, a fi'n caru Jasmine. A chi'n gwybod, os o'n i ddim yn sgwrso i Jasmine trwy'r dydd, bydde Jasmine ddim yn hapus. Bydde rhywbeth yn bod, yn perthynas ni. A'r un peth gyda Cristnogion sydd ddim yn darllen y gair, sydd ddim yn gweddio, sydd ddim yn sgwrso amdano'r arglwydd Iesu Grist. Mae rhywbeth yn bod gyda perthynas ni. A ni yw'r problem. Mae Duw yn hoffi clywed pob gair o'n ni. Mae'n hoffi clywed amdano'r problemau. Mae'n hoffi helpu ni. Mae'n fydlon helpu ni. I chi'n siarad i Duw. Faint i chi'n siarad i Duw am? 1 funed y dydd? 2 funed y dydd? Am faint i chi'n darllen y gair? 2 eiliad y dydd? 1 funed y dydd?
perthynas yw e. Os ydych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, os ydych chi wedi cael ei bedyddio, darllenwch y gair, dewch i'r cyfarfod gweddi, dewch i astudio gair Duw, dewch i torri bara cof amdano fe oedd wedi marw droson ni. Jyst mynd i gorffen nawr gan ailadrodd ble o'n i wedi dechrau. Gwir yw'r gair. Gwir yw'r gair ac yn haeddu bob derbyniad ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid. Diolch.